Пӗлтӗр Пӗтӗм тӗнчери ачасен кунӗнче Шупашкарти гидроэлектростанци ӗҫченӗсем тӗп хулари хевтесӗр ачасене пӗлӳ паракан виҫҫӗмӗш шкулта пулчӗҫ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем «Таса энерги» программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫлемелли тата вӗренмелли ятарлӑ хатӗрсем парнелерӗҫ. Вӗсемпе мӗнле усӑ курнипе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ҫак класс ыттисенчен пӗтӗмӗшле уйрӑлса тӑрать. Ача ларакан парта, ҫывӑрмалли вырӑн, ал шӑлли ҫакмалли тӗлне унӑн сӑн ӳкерчӗкне вырнаҫтарнӑ. Доска ҫинче те пурӑпа ҫырмаҫҫӗ. Мӗнле ҫул, кун, уйӑх пулнине хутсем ҫыпӑҫтарса тӑраҫҫӗ. Мӗнле урок пулнине те ӳкерчӗксем палӑртаҫҫӗ. Ку ятарлӑ класа хевтесӗр ачасем валли хатӗрленӗ. Вӗсем вара куҫпа курнине ытларах ӑнланаҫҫӗ. Пирӗн тӗрлӗрен ачасем пур. Ҫӗнӗ ҫул умӗн пире оборудованисем парнелерӗҫ. Питӗ интереслӗ оборудованисем, пире, пирӗн ачасене кирлӗ оборудованисем. Пирӗн ачасен хӑш-пӗр чухне пӗччен пулмалла, лӑпланмалла. Хӑш-пӗр чухне уроксем, уроксем, ачасем урокра шавлама пуҫлаҫҫӗ. Хӑйсене хӑйсем урӑхла туйма пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн ачасен кӑштах канса илмелле. Ҫак оборудованисем вара пире пулӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ класа кашнинче саккӑршарӑн ҫеҫ кӗреҫҫӗ. Ачасем пӗр вырӑнта нумай пулаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунтах вылямалли вырӑн та хатӗрленӗ. Шӑв-шав та, ытла ҫутӑ пулни те вӗсене канӑҫсӑрлантарма пултарать. Пӗчӗккисем ним ҫук ҫӗртен сулкалашма е кӑшкӑрашма пуҫлаҫҫӗ. Шӑпах ҫак самантра Шупашкарти гидроэлектростанци ӗҫченӗсем парнеленӗ хатӗрсем пулӑшаҫҫӗ. Мишук тетпӗр ӗнтӗ. Чӑвашла, чӑвашла мишук, вырӑсла мешок. Утяжелительсем пирӗн пур тата, жилет утяжелитель, алӑ ҫине хумалли утяжелительсем, ҫавсем пулӑшаҫҫӗ ачасене лӑпланма, хӑйсене хӑйсене туйма. Наушниксем пур, ачасем шӑв-шав, хӑш-пӗр ачасем шӑв-шав юратмаҫҫӗ. Ҫав наушниксем пире шӑв-шава, шӑв-шавран пулӑшаҫҫӗ ачасене, тӑхӑнсан, тӑхӑнаҫҫӗ те вӗсем. Вӗсемсӗр пуҫне ыр тӑвакансем ҫӑмарта тата туннель сенсорлӑ хатӗрсем панӑ. Нумикон математика пуххи ачасен тавракурӑмне аталантарма май парать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Галина Титарчук, Борис Андреев.